Wow, lihat teman-teman, kita mendapatkan mobil sedan polisi. Wow, warna putih teman-teman. Wih, ada sayap belakangnya teman-teman. Ini seperti mobil polisi sport teman-teman. Wih, bagus sekali ya. Wow, mantap. Kita taruh di sini. Kita cari mainan yang lain lagi teman-teman. Wow, yang ini warna biru teman-teman. Ini mobil monster truck. Wih, bannya besar sekali teman-teman. Tuh, wow, keren. Kita taruh di sini. Yang ini, wow, ini mobil jeep tentara teman-teman. Ada tulisannya Kopassus. Wih, keren sekali ya. Wow, mantap. Kita taruh di sini. Wow, ternyata di sini masih banyak mainan yang lain lagi teman-teman. Ayo kita ambil satu persatu yuk. Wow, yang ini mobil eskavator teman-teman. Ini mobil alat berat untuk mengeruk pasir dan bebatuan teman-teman. Wih, warna kuning, keren. Kita taruh di sini. Ada mobil apa lagi ya? Wow, yang ini mobilnya panjang teman-teman. Wih, bannya ada banyak. Ini mobil truk kontainer. Wow, keren. Kita taruh di sini. Ada mobil apa lagi ya? Yang ini warna biru teman-teman. Wih, ini mobil sedan polisi. Wow, ada sirinenya juga teman-teman. Warna merah sama biru. Wih, mantap. Kita taruh di sini. Yang ini, wow, ini warna merah teman-teman. Ini mobil pemadam kebakaran. Wih, ada sirininya juga teman-teman. Wow, keren, keren, keren. Kita taruh di sini. Yang ini mobil apa ya? Wow, ini warna putih teman-teman. Ini mobil ambulans. Wih, ada sopirnya juga teman-teman. Wow, ada sirininya juga. Warna merah sama biru. Wih, keren. Kita taruh di sini. Yang ini mobil apa ya teman-teman? Wow, ini mobil alat berat juga teman-teman. Ini mobil paku bumi. Wih, keren, keren, keren. Kita taruh di sini. Ada mobil apa lagi nih teman-teman? Wow, ini warna hitam teman-teman. Ini mobil jeep polisi. Wih, ada tulisannya teman-teman. Wow, pintunya bisa terbuka. Wow, ada sirininya juga teman-teman. Warna merah sama biru. Wih, keren.
Kita taruh di sini. Ada mobil apa lagi ya? Yang ini mobilnya warna biru teman-teman. Warna hitam sama biru. Wow, ini namanya mobil Jeep teman-teman. Tuh, wow. Ada ban serepnya juga di belakang. Mantap. Kita taruh di sini. Yang ini mobil apa ya? Wow, ini warna merah teman-teman. Ini mobil sport. Wih, mobil balap sport teman-teman. Keren sekali ya. Wow, pintunya juga bisa terbuka ke atas teman-teman. Keren, keren, keren. Kita taruh di sini. Yang ini mobil apa teman-teman? Wih, ini mobil Jeep teman-teman. Tapi bannya ada banyak teman-teman. Wow, pintunya juga bisa terbuka ini teman-teman. Wih, warna hitam. Wow, keren. Kita taruh di sini. Yang ini, wow, ini warna kuning teman-teman. Ini mobil alat berat juga teman-teman. Ini namanya mobil grader, mobil untuk mengaspal jalan. Wih, keren. Kita taruh di sini. Yang terakhir ada mobil apa ya? Wow, ini mobil balap teman-teman. Tuh, warnanya bagus sekali ya. Wow, ada sayap belakangnya juga teman-teman. Wih, mantap. Kita taruh di sini. Wow, ternyata hari ini kita sudah banyak mendapatkan mainan teman-teman. Mantap. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton. Jangan lupa subscribe. Dadah.